Parasma di hamusudie alia kadongan las roha ajupak kita muse di pertanyaan palapo roha marhite channel YouTube ika di namar hata batak tuba. Adorang so jinaha do besi pakusur nero hatta sian hata itu hatta berjudul pertanyaan kita. Maulia tema di wali di batama nami na mga ramuti kami sahat ro di tikion. Kami ali tuga partikial lako tumangion hatam sangompas alani persahalay na ali Tuhan kami di bagasan asimiru hamdo tolong di rumah. Mari itu di mali tuga parbadiay kami asa untuk ali Tuhan buhigul rohanami jala ias inganan di hitam di bagasan rumah. Mauliate malibo di bagasan anak Yesus Kristus Tuhan. Amin. Diamu aliak kanungan ia si pakusor-kusor ni rohat tadi dikion na dibuat sian buku wasiat dekal marodolan upah naung taimahon di enet sian buku pangkabo pitu ayat 10 saat rodi ayat 10 jala nagabi ujahan ni si pakusor-kusoron nerohat tadi bagas kion imasian ayat 10 mandok dang be male nasida dang be mauas nasida dang be ditinggang las niari nasida manang dia namo Robert Kiyosaki sahalak si budak kebeng pangusaho panuha jala si hai roha manang motivator hia madok sono ari marsogokmu marmula siang ahana di ulaho sadarion dada masudo sakani padohan na ina laho makihe rohani hitaudo asa marsitutu manguda marusaho mapahin akka nadingkan tuturo dinasa usaho ikon adok pemilik diri dohot kokon lain marsitutu mangulahon apatut pulau tadi di ujungna jalur kado perbuini usaha lain patani di batana tazaha sadarion manaringoti para loan ni haporseon sian sebagian ala Kristen na jului na marsitutu nasida mapartahaton haporseon nasida marsitutu nasida di haporseon tupe masa pangaliliyon siala ni haporseon ang Kristen nasida alay di bagasan masa di ujungna na masa di ujungna mandok eskatologi imana di buparhon akka na masa di tikinaro akka halak na songoni di babua mamake pakaian na saksak manang pakaian amonangan dapotan umpa donasida ima naso makilala mauas male dang manau pohon niari gulu nasida bunga di camotor de batang taburu odo akadongas sadarion taringot tu panguluyod di na mangulahon napatu ulahon bubuse parsitutuon mangaraduti haporsiaw nasa nataulahon ikut domar perbuina dengan ikini debata hati kamar situtu kita mangulahon napatu ulahon nokta olodo dapitu tarida manang nilala perbuina memang ditiki hidup alai bisa tiki haduan idaot tado bahwa masa perbue na adong rotu multa dang doi akan atazaru di perbue na sian usaho na taparsitu adong do upatna
di nau ay may mau kita. Semua di mazolo pertanyaan tadi dikyo nak kadungan unang lupa kamu ade like, subscribe. Dalam tasagi umma tutorok zolma akadungan ta. Marhiti ngado tamuna patol hasud barita nauli marhiti ika bion tu lihat video. Saya dipasuk-pasuk Tuhan, tayo mahina.